Jadul Herbal kembali lagi dengan tips-tips herbal jadulnya yang terjamin akan khasiatnya. Kali ini saya akan membuat teh herbal. Teh ini bisa untuk meredakan gejala. Masih gejala ya, tanda-tanda mau flu, batuk, dan gak enak badan. Sebelum itu, jangan lupa untuk subscribe dan nyalakan loncengnya juga ya. Yuk ke proses pembuatannya. Masukkan air kurang lebih sekitar 400 ml ke dalam panci. Kemudian ada satu ruas jahe gajah, jahe yang berukuran besar. Nah, jahe ini sudah kita kupas dan geprek ya sebelumnya. Disarankan menggunakan jahe emprit jika ada. Kemudian ada satu batang serai yang sudah kita potong bagian akarnya dan daunnya dan sudah digeprek juga sebelumnya. Terakhir ada satu batang kayu manis, kira-kira panjangnya seperti telunjuk jari ya. Nah, setelah semua bahan sudah dimasukkan ke dalam rebusan air, kita tunggu hingga air mendidih. Sekedar informasi aja, penelitian yang dilakukan oleh Annals of New York Academy of Science menyebutkan bahwa jahe dan berbagai senyawa yang terkandung di dalamnya memberikan efek menguntungkan terhadap obesitas, diabetes, dan penyakit jantung. Tidak hanya itu, jahe pun telah terbukti mampu menghambat stres oksidatif, bentuk penuaan seluler, memiliki sifat antiinflamasi, menurunkan kadar kolesterol, serta tekanan darah. Bahkan, jahe bisa mengurangi aterosklerosis, yaitu penumpukan lemak berbahaya di pembuluh darah arteri. Kayu manis juga berguna untuk kamu yang sedang diet. Sering-seringlah mengkonsumsi kayu manis karena menurut penelitian dari University of Michigan Life Science Institute, kayu manis memiliki kandungan zat cinnamaldehyde yang bermanfaat untuk membantu pembakaran lemak yang menumpuk di dalam tubuh. Jadi, agar berat badanmu bisa cepat turun, minumlah air rebusan kayu manis yang sudah dicampur dengan madu secara rutin ya. Dengan begitu, manfaat kayu manis untuk diet bisa langsung kamu rasakan. Untuk serai sendiri juga banyak akan khasiatnya. Untuk kesehatan. Di antaranya seperti mengatasi depresi, menghindari gigitan nyamuk, menurunkan tekanan darah, menjaga sistem pencernaan, dan lain-lain. Angkat setelah air mendidih. Selanjutnya, tuang rebusan tadi ke dalam gelas. Kalian boleh menuangkannya dengan disaring atau tanpa disaring. Tambahkan madu sebagai pemanis secukupnya saja bila diperlukan. Tidak disarankan kamu menggunakan pemanis lain seperti gula pasir, gula aren, dan lain-lain. Nah, herbal tea untuk kamu yang sedang gak enak badan sudah selesai. Kamu bisa meminumnya dalam 3 hari, 1 hari 1 gelas. Jika sudah parah, kalian bisa langsung ke dokter aja ya. Sekian dari saya, semoga cepat sembuh.